Onigualcalac, Nicuicani, Nepapan Xochitlalpan, Huéltel el Quixtican, Tetlamachtican. En la búsqueda de los orígenes, se nos viene al recuerdo un poema muy bello, que lleva por título Cuicapeucayot, palabra que significa, por una parte, principio de los cantos y por otra también, origen de ellos. El cantor quiere saber cuál es el origen de esos cantos, de dónde proceden, y para ello se interna en un bosque precioso, un bosque donde hay abetos, y dice bellamente que las ramas se ven atravesadas por la luz del sol y allí las gotas de rocío de la mañana brillan. Oncan ahuachtonameyoquiautimani, oncan cuicuica in nepapan tlazototome, oncuicatlaza in coyoltototl, cahuantimani in intosquitzin, quelelquistía, in tloque in nahuaque, yeguan teotl, owaya, owaya. Oncan nicacaqui, in cuicanelhuayotl, in nicuicani. La caso amo quintlaltikpac, in peu, yecli yancuicat. La caso ompa, in iluicatlistic, hualcaquisti, in conegua, in tlazo coyoltototl, in quimehuilia in nepapan teoquecholme, sacuantototl. Oncan tlacaso, quillectenegua, in tloque in nahuaque, owaya, owaya. Ni yolpochagua, in nicacaqui, nicuicani. Ascoquiza, in notlalnamiquilis, o. Quimpepetlatiquiza, in ilhuicame. Nel sisiwilis, ejecayotiu, iniqui. Nal quistia inompa, ontlatenegua, in sacuan huitzitzil, in ilhuicatlistic, owaya, owaya. En su recorrido por ese bosque precioso, el cuicani, el cantor, se da cuenta de que el origen de los cantos lo tiene en la divinidad. Y en el contexto de los dioses del mundo náhuatl, Tonantzin, nuestra madre, Coatlicue, esta figura tremenda, tan impresionante, viene a simbolizar todo lo que es el origen divino. En cierta manera es la dualidad, es la madre que nos da la vida, es la madre que también nos lleva a su seno cuando nos morimos. Por eso aquí estamos con ella cuando estamos buscando con el cantor el origen de los cantos. Ahnichocas in tlaltikpaquienican, lacaso oncan nemoayan, ni nos tlacahuía, ni quistoa. Aso san yeishkich innican in tlaltikpac, ontlamian toyolía. Macuele ewat, intloque innahuaque, maompa inguan, ni mitznocuicatili, in ilhuicat. Mochanecahuan, canoyollo ewa, ompa non tlachia, in monahuac, in motl, y palnemowani, owaya, owaya. Y motoman toqui, xochiahuyacaiwintin toyol. Au, mati, inic nepapan xochicuicat, ic texasemeltia in tloque nahuaque, ken antontlaeleuian tinocniu, manowehuetitlan, ximoquetzaya. Nepapan xochic ic ximapanaya, chalchuoco xochic, maocpac chicmanaya, chiquehuayan, yequillanhuicat, icmelelquistía, intloque, quindahuaque. Cuicani, el origen de los cantos está en la divinidad. En otro cierto sentido, el origen de los cantos está en sí mismo, en ese diálogo que lo hace un yolteotl, corazón diosado. Y por eso el cantor se da cuenta de que al adentrarse y ahondar en el mundo de la divinidad, acercándose a los códices, oyendo la música, entonándola, es como él encuentra en verdad el origen de los cantos.
pintor, el Cuicani. Era una figura central en el mundo náhuatl. El cantor es un ser inspirado. Podríamos decir que es un yolteotl, un corazón endiosado. Él será figura central en la fiesta, cuando entone cantos de guerra o cuando entone cantos en recordación de los señores, o poemas líricos o poemas de meditación profunda. Maxicaqui nocuic in tinocniu, xochihuehuec in nictzotzona ya, ilhuicacuicatl in niqueuaya. Ic niquimelelquistia in teteucti, xochicuepon in noyollo, isquixochic, nictzetzeloua. Ic malitiu in nocuicatzin, ispan in tloque in nahuaque, ouaya. La poesía se entonaba y también se bailaba, y también, obviamente, el cantor era quien lo hacía, era el que la cantaba. San nompewa, yenicano in nicuicanic huilla, no yolloitech in cueponi xochic, y yeclon cuicatl, y icayan, no con escapehuian, y palnemowa, o huaya. Amoxtlascuilol in moyollo, tocuicaticaco, in tictzotzona in mohueweu, in ticuicanic, xopan calaíctec, in tonteyahuiltilla, san ticmoyagua in poyoma xochitl, in cacahua xochitl, in ticuicanic, xopan calaíctec, in tonteyahuiltilla. Sabemos que había escuelas de canto, las cuicacalli, las casas de cantos. Eran algo así como unas academias donde se preparaban jóvenes de ambos sexos para cantar los grandes poemas. Santicmoyagua in poyoma xochitl, in cacahua xochitl, in ticuicanitl, xopan calaíctic, in tonteyahuiltilla. Yeon yanihualla, yeon ninoquetza, cuica non pictiwitz, cuica non quistiwitz, antocniwan. Nech awilia teot, newa ni xochhuatzin, newa ni temilotzin, newa ye non teixquic mitiaco nican. Oya ni walasic xochincuawit y mapa nayahue, ni xochihuitzil, ni noyacahuiltilica, inic nonpactica, tzopelic, huelic noten, ouaya. Y estos cuicanime o cuicani se inspiraban al ver las obras de arte, estas maravillas como la Piedra del Sol, maravillosísima. Y en toda esta significación tan compleja de esta piedra, el cuicani, el cantor, encontraría inspiración. Ah, tlamis no xochiu, ah, tlamis no cuic, in no con yayihuaya, san nicuicanic, huia, xexeligui, moyagua, yao. El cantor se contempla a sí mismo, se siente a sí mismo como parte del canto. El canto brota de su corazón, el canto es, en cierta manera, su alma. El cantor se da cuenta de que vive en un universo de flores y cantos, Xochitl, Cuicatl, en ese mundo de símbolos, de poesía, de metáfora, de belleza. Eso es lo que el cantor siente de sí mismo.
Matonahuyakan antokniwan, aya. Maun nekechnawalo nikan, huilla. Xochitlantikpak, on tiyanemi. Yenikan ayak, kitlamisteguas, in xochitl, in cuicat. In mani, ichan y palnemoani. I, yao, a, ilili. I, yao, ayawe, aye, o waya. En el rico caudal de cantos en náhuatl de la antigua tradición que felizmente ha llegado hasta nosotros, hay un buen número que recibe el título de Xochicuicatl, cantos floridos. Ajkin newa nipatlantinemi yeguaya notlalilia ni xochicuincuican cuicapa palot aya manel el quisa Manoyol Kimati, A Owaya. Estos cantos estaban vinculados sobre todo a la figura del dios Xochipili, el dios que tenemos aquí. Claro, Xochipili, que quiere decir el príncipe de las flores, el joven de las flores, era una deidad que protegía a los cantores, a los danzantes, a los que escribían, a los que componían, inventaban los cantos. Era una deidad adorada por todos ellos. Su rostro, sus ojos, todo nos está indicando que verosímilmente está en una especie de trance. Alguien ha dicho que se trata de que ha consumido Teonanácatl, los hongos alucinógenos. Es posible, ¿por qué no? Sabemos que los antiguos nahuas los consumían en algunas fiestas y en determinadas ocasiones para estar en contacto con los dioses. Autok niwané, tla xoconcaki can in itlastol temikli ayahue, xoxopantla technemitía, in teocuitlaxilot techillon itiwía, tlauquechol lelot techoncoscatía in tikmati, Yehuaya, yeontlan el tocacot, yolo, tocniwan, owaya, owaya. Ililinkowi, iliwancano, leon in quistoa, ain quechol, yewan teot, iwitzilin. Iliwencano, yeontlachichina. Maya huia, yei yolcueponilla, xochi, owaya, owaya. Aoncaya y Kaki y Xochicuahui y Huehuetitlan a Ayahue, San Yeite Chonnemilla in Quetzalinquechol, in Totot, Ipan Mochitinemio, in Nezahualcoyotzin o Xochicuicuicatinemi o I Xochic, ay Paki ojo, ay Lili, a y Lili Lilinkowi. Yao, ay, ya, ha, owaya, owaya. Podríamos decir que Xochipili es el dios de la flor y el canto. Xochitl, cuicatl, bello disfrazismo que evoca la poesía, la metáfora, el símbolo. En el cuerpo del dios se ven una serie de flores, y también en el pedestal sobre el que descansa. Son flores, muchas de ellas, de plantas alucinógenas. Está el dios en ese éxtasis de la flor, y está también en el otro encanto que se produce por obra de la música, de la danza y de las melodías. Es el dios de la flor y el canto. Es el patrono de todos aquellos que cultivan lo más elevado de la toltecayotl, las creaciones de los toltecas que tuvieron su inspiración en Quetzalcóatl. Thank you.
poesía náhuatl, como otras de diferentes culturas, suele tener ciertos temas, diré, en que incide una y otra vez. La poesía es como una sinfonía, y en las sinfonías también hay temas con los que se juega, o con los que se entristece uno, o con los que se alegra. Y en la temática de la poesía náhuatl, la tristeza es un tema recurrente. A los poemas se les llama icnocuicatl, cantos de aflicción. Intitloqui intinahuaque, nimitzontlaocol nonotza, ya, nel sisiwilis mishpanzinco no coniyagua, ya, ninentlamati intlaltikpak. Yenican nitlatenmati ninotolinia, in aik onotech asik impactli, in nequiltonoli, yenican tlesan nen naico, ik amo y mochiwayan. La caso atlenican shot la cueponi in nentlamachilpilia. La caso san iwian in motloc in monawak ma quel ewat ma shikmonekilti ma monawak cinco o sewiti in noyolia ninisha yo watsas in motloc monawak tipal nemowani nicho kaewa niknotlamati Nikil namiki tiskaktewaske yekli yan xochitl, yekli yan kuikatl, maokton ahuyakan, maokton kuikakan, sen tiyawi, tipoliwi, yeichan. Achtleon ahiyukimati intokniwan, kokoya intoyolo, kualani yewa, ayohpan intlakatiwa, ye, ayohpa piltiwa, ye, Yese ye quiso an tlaltikpak. Ok achitzinka y tetlok, yenikan tenahuacan, aik yesco on, aik nahuías, aik nihuelamatis, incanon nemian noyolo yewa, canguel yenochan, canguel nocalla manian, ninotolinia tlaltikpak. San yeto con temaca, Yeto con totoma in mochalchiu, yeun quetzalmalintok, sacuanic paxochic, sa yan tikitmaca, yan tepilwan, oh. El dolor es poesía, la tristeza es poesía, pero en medio de la tristeza y del dolor, también aflora en la expresión náhuatl una reafirmación de la vida. Que la vida en medio de todo vale la pena vivirla. San Nikistoa onon nikilnamiki, ye astle yeyuski a ignopilot, ye ika sewis in noyollo, tle ika poliwis in notlayolol, ni huesotzinkat, mach ok onka yenota, mach ok onka yenonan, ok nechon nechistíes, ok Nechon yolosewis, au inamu, nixentlamitinemis, a ignopilot, o guaya. Los cantos que acabamos de escuchar deben situarse, al menos imaginariamente, en lo que fue el contexto en que se pronunciaron y se entonaron. Al son de la música, acompañados de danzas, en la fiesta sagrada. Allí adquirían su sentido pleno. Mostraban que si bien el dolor y la tristeza nos acompañan en la vida, también en ese otro contexto de la fiesta adquieren otra significación muy profunda y humana. Son tristeza, pero al mismo tiempo son reafirmación de la vida. El dolor es consustancial al ser humano, pero también el deseo de vivir y de encontrar un destino en la tierra.
Hubo hombres que, como en otras latitudes y tiempos, se preocuparon por los grandes enigmas de nuestro destino, de la divinidad, de la muerte. Uno de ellos aquí fue Nezahualcóyotl, nacido en un año Setochtli, uno conejo, equivalente a 1402, y muerto en un año Chicuase Tecpatl, equivalente a 1472. Tuvo una juventud, una niñez muy azarosa. Vio cómo asesinaban a su padre, sus enemigos de Azcapotzalco, y tuvo que andar huyendo. Fue un hombre extraordinario, consejero de los señores mexicas. Construyó obras como el Gran Albarradón para separar las aguas dulces de las saladas en los lagos del Valle de México. Fue un gran sabio. Se planteó el problema de la divinidad, de Ipalnemohuani, aquel por quien vivimos, de Tlocquenahuaque, aquel que está cerca y junto a nosotros. Acanguel ican moyocoyatzi in non guillen nozalo, non guillen nochialo, yegua temolo in itleyo, ni me abuiso tlaltikpac, quillocoya, moyocoyatzi in teotl, in no guillen nozalo, no guillen nochialo, yegua temolo in itleyo, ni me abuiso tlaltikpac. Ayac neli yemocnio, ipalnemoa, San Yu Xochitla ipan tontemati tlaltikpak monahuacan. On tlatziwis in moyollo, san cuelachic in motloc in monahuac. De Nezahualcóyotl se conserva una treintena de cantos o poemas. En uno de ellos, él mismo, Nezahualcóyotl, se asume como parte de la creación del universo. Y nos deja un poema de gran profundidad. Yo me atrevo a pensar que ese poema, en que compara al dador de la vida con un tlajcuilo, con un pintor, con un escribano, que en su libro de pinturas va delineando con flores y cantos cuanto existe, particularmente a los seres humanos, y después de que los ha pintado, como si se cansara, los va borrando y los va poniendo de nuevo en la noche. Ese poema maravilloso, si solo ese poema conociéramos de Nezahualcóyotl, me atrevo a decir que sería famoso entre los famosos. Xochitica ton tlatlacuiloa in ipalnemoani, cuicatica tocon tlapalaki in nehnemis tlaltikpak, ic tlatlapana cuauyotl o celoyotl, in motlacuilopan santillanemi, yenican tlaltikpak, ic tictilania, coayot, ignuyot, a intecpilot, tocon tlapalpoa, in nehnemis tlaltikpak. Su descendiente, Fernando de Alba Ixtlilxochitl, llegó a decir que tuvo lumbre, que tuvo luz para encontrar al Dios verdadero. Yo no quiero entrar en esa discusión. Yo lo que quiero decir es que, tal como concebían los nahuas a la divinidad suprema, nuestra madre, nuestro padre, Ometeotl, ese fue el dios centro de las preocupaciones del señor de Texcoco. Sanillo ontoxochiu, icatona huyacan, sanillo incuicatl, ica un poliwi in amotlaocol, in tepilwan ica yegua, amellel onquisa, quillocoya in ipalnemoa, quillagual temiwi yocoyatzin, in ayagwihuilo xochitli, ica yegua amellel onquisa, quin oc catlamati noyollo, yegua nikkaki incuicatl, niquista in xochitl, maca in cuetlahuilla.
Nezahualcóyotl, huía. Quish ocnelli nemoa oa in tlaltikpak, iwi o huayi. A Nezahualcóyotl le preocupa el más allá. Le preocupa si tiene raíz en la tierra de algún modo. Su pensamiento en torno a la vida, en torno a la muerte, tuvo muchos matices y se fijó en muchos aspectos. El de la raíz, el del más allá, el de poder decir palabras verdaderas acerca de todo esto. Fue un sabio, fue un filósofo, fue un tlamatini. Ah, nochipa tlaltikpak, sanachika yenikan, owaye, owaye. Tel cachal chiwit no shamani, no teokuitlat in tlapani, oh, quetzalli posteki, yagui, owaye. Ah, nochipa tlaltikpak, sanachika yenikan, owaye. Sanikaki itopio, ipitlakallo. Ah, in tepilwan, timasewaltin. Nawi, nawi, in timochi ton yaske, timochi ton mikiske, in tlaltikpak. Xikoyokoyankan, in antepilwan. Kwak eamoselo, manel chalchiwik, manel teokuitlat, no yeon payaske, onkan on shimowa, san tipopoliwiske. Ayak Mokawas. Él dice, aunque sea jade se hace pedazos, aunque sea plumaje de quetzal se desgarra, aunque sea de oro se rompe, no para siempre aquí, en la tierra, solo un poco aquí. Yo creo que todo esto de veras es una forma de pensar que tiene sus semejantes en los famosos presocráticos. Aquellos sabios, poetas también, que antes de que llegaran ya Sócrates, Aristóteles, Platón, también elucubraron. Y aunque solo son fragmentos los que nos quedan de ellos, son fragmentos interesantísimos. Y también en el caso de Nezahualcóyotl, solo son fragmentos de su pensamiento que nos cautivan, que nos atraen. Canel paton yasque, canon aya mikowa. Ye huaya ik nichoca, hui no yo liol, shimelacuagua, ayak nican nemis, y telcatepilguan omicoaco netlatiloc, hui no yo liol, shimelacuagua, ayak nican nemis, hui no yo liol, shimelacuagua, ayak nican nemis, hui no yo liol. Una cierta forma de consuelo nos dejó Nezahualcóyotl tras hablar, tras elucubrar en torno a los enigmas de la muerte, del más allá y de la fugacidad de todo lo que existe. Al menos quedarán aquí nuestros cantos, al menos quedarán aquí nuestras flores. Y tal vez por su tristeza, por el dolor que conllevan, sabrán quienes más tarde vengan que fueron esos cantos los que nosotros aquí dejamos.
ni nezahualcóyotl, huía. Quix ocnelli nemoa oa intlaltikpak, iwi o huayi. A nezahualcóyotl le preocupa el más allá. Le preocupa si tiene raíz en la tierra de algún modo. Su pensamiento en torno a la vida, en torno a la muerte, tuvo muchos matices y se fijó en muchos aspectos. El de la raíz, el del más allá, el de poder decir palabras verdaderas acerca de todo esto. Fue un sabio, fue un filósofo, fue un tlamatini. Ah, nochipa tlaltikpak, sanachika yenikan, owaye, owaye. Tel cachal chiwit no shamani, no teokuitlat intlapani, oh, quetzalli posteki, yagui, owaye. Ah, nochipa tlaltikpak, sanachika yenikan, owaye. Sanikaki itopio, ipitlakallo. Ah, in tepilwan, timasewaltin. Nawi, nawi, in timochi ton yaske, timochi ton mikiske, in tlaltikpak. Xikoyokoyankan, in antepilwan. Kwak eamoselo, manel chalchiwik, manel teokuitlat, no yeon payaske, onkan on shimowa, san tipopoliwiske, ayak mokawas. Él dice, aunque sea jade se hace pedazos, aunque sea plumaje de quetzal se desgarra, aunque sea de oro se rompe, no para siempre aquí, en la tierra, solo un poco aquí. Yo creo que todo esto de veras es una forma de pensar que tiene sus semejantes en los famosos presocráticos, aquellos sabios, poetas también, que antes de que llegaran ya Sócrates, Aristóteles, Platón, también elucubraron. Y aunque solo son fragmentos los que nos quedan de ellos, son fragmentos interesantísimos. Y también en el caso de Nezahualcóyotl, solo son fragmentos de su pensamiento que nos cautivan, que nos atraen. Canel paton yasque, canon aya micoa, yehuaya ichnichoca, hui no yo liol, shimelacuagua. Ayak nikan nemis y telkatepilwan omikoako netlatilok iwi no yoliol shimelakwawa ayak nikan nemis wi no yoliol shimelakwawa ayak nikan nemis iwi no yoliol. Una cierta forma de consuelo nos dejó Nezahualcóyotl tras hablar, tras elucubrar en torno a los enigmas de la muerte, del más allá y de la fugacidad de todo lo que existe. Al menos quedarán aquí nuestros cantos, al menos quedarán aquí nuestras flores. Y tal vez por su tristeza, por el dolor que conllevan, sabrán quienes más tarde vengan que fueron esos cantos los que nosotros aquí dejamos. Antiguos mexicanos, las principales estaciones del año eran
Tonalco y Chopin. Es decir, la época de verdor, la época de lluvias y la época de sequía, Tonalco. Ahora debemos siquiera hacer un esfuerzo de imaginar dónde comenzó a florecer esa poesía. Era aquí en el Valle de México, que hoy está tan transformado. En aquella época era de veras un paraíso. En ese escenario maravilloso, en tiempo de lluvia, en que todo cambia, reverdece, con los animales, con las plantas, con el canto de las aves, allí tuvieron fuente de inspiración Nezahualcóyotl y otros muchos que compusieron Xopancuicatl, cantos de primavera. Oachancatiquechol, inipalnemoa, oachancatitlatocau, yeguanteotl, huilla, achto, ameguan anquitztoque, tlahuizcalli, amoncuicatinemi, owi. Owi, lili, iyao, ay, yawe. O ama, ilili, agua, iyao, huía. Atok niwane, la shokon kakika nini tlahtol, temiktli, yeyawe. Xoxopantla technemitia, inteokuitlaxilol, techon itiwitia, tlauquecholelol, techonkoskatia. Intikmati, yehuaya, yeontlane, tocato y yolo tocniwa, oguaya, oguaya. En esos cantos se exalta la amistad, se exalta el valor de existir, la vida, los hijos, la mujer. Es el tipo de poesía sonriente, tan sonriente como el escenario. Chahuilompegua, Chahuiloncuican, Ticuicanic, Huilla, Mashonahuiacan, Onelelquistilon, Ipalnemoani, Iyeo, Ayahui, Owaya. Aquinegua, Nipatlantinemi, Yehuaya, Nontlatlalia, Nishochinquican, Cuicapapalor, Aya, Manelel Quizá, manoyollo quimati, owaya. Oya, niwalasik, xochincuawit imapan ayawe, ni xochihuitzilin, ni yacahuilistica, iniknompactica, sopelic, huelic, noten, owaya. Los xopancuicatl son un tesoro. Dicen, es nuestro tesoro en la vida, en la tierra. Nunca acabará, nunca perecerá. Lo tendremos siempre. Recordemos que la guerra era algo consustancial al pueblo mexica, el pueblo del sol. Oa tle yuhki yaumikistli, atle yuhkin xochimikistli, kitlazotlak o itpalnemowani, huixawe, sanikistas, nikneki kineki noyollo, owaya. Oankin yeonkan yaunawak no koneleguia in itzimikilistli san kinekin toyollo yaumikistla owaya
Owaya. La Guerra Florida es un tema recurrente y por eso muy importante, clave en la poesía náhuatl. Innepapan cuautli, innepapan ocelor, huilla, nepapan tepilguan, quimelacuagua, inmoteuxomatzin, tequimiloaya, shiyaon tlaomatican, ixtlahual, ixtic, ay, ohuilla. Mixtli yeguatimani, yeguaya, mochoxopan, ipalnemowani, ik onkan celistimani a incuautlin ocelor ye onkan cueponi in tepilguan huilla in tlachinol eguaya oguaya oguaya. Se emprendía la Guerra Florida para obtener víctimas que ofrecer en el sacrificio. Muchas veces se alude a las víctimas como flores que se van a presentar ante el dador de la vida. Hay quienes se horrorizan ante la idea del sacrificio. Yo creo que debemos entenderlo como supremo don que hacía el hombre náhuatl a los dioses. Siniscan, insacuan, intlauquechor, ic antictlahtlapalpoa, yemocuic y palnemoani, tiquimoquetzalilla, imocniguan, incuautin, inocelo, yetiquemelacuagua, oguaya. Iyaki, iancohuillo, huishahue, huilla. ¿Quién no conchiguas? Inmacuernomiki, yegua. Maniquetzaltotor, manipatlantiwi, ijuicatlistic, ica, nichocayan. Oguaya, oguaya. Macamo maui no yolo, yeoncan istlahuatl ictic, no con eleguía initzimiquilistli, san quinequin toyolo yaomiquistla, oguaya. Las flores son evocación de la amistad, evocación del corazón, pero también las flores tienen otro significado. Las flores son los guerreros mismos, son aquellos que participan en la lucha, aquellos que anhelan, como dice el texto bellísimamente, anhelan la muerte al filo de obsidiana. Arte escultórico mexica, que es el más desarrollado de Mesoamérica y uno de los más extraordinarios del mundo, esta pieza, el Teocalli de la Guerra Sagrada, es particularmente significativa. Estamos en la parte posterior y aquí tenemos el águila sobre el nopal, ese emblema que los mexicanos seguimos reconociendo como nuestro escudo nacional. Está el águila sobre el nopal, está el atlatlachinoli, el símbolo del agua, se dice, y del fuego, mejor se diría, de la chamusquina, que es el símbolo de la guerra. Es un bajorrelieve precioso y muy elocuente. En el Teocalli de la Guerra Sagrada se presenta así porque el águila representa al sol,
y este a Huichiropostli. Oyuwali y Cahuacan, Teoclin Popoca, Ahuiltilon y Palnemuani, Chimali Xochil y Cuecuepoltimani, y Mahuistli Moteca, Molinian Tlaltikpac, Yenican y Xochimicoayan, Islahuacan Itic Oguaya, Oguaya. Yauxochil, Moyogua Yaguayo, Segui Hueponi, Ichkich, Oguentlahuía, Cuagyog, Oseloyog, Huían, Keskich Oyak, Keskich Onimikiguu, Mokloc, Monaguac, Inyeguac, y Huían Yese, Yeoncan, Oguaya, Oguaya. El Teocalli, es decir, el templo de la guerra sagrada, es algo así como un códice en piedra. En él reaparecen muchos de los símbolos que también se presentan en los cantos floridos, en los cantos de guerra. En lo más alto, el disco del sol, con el signo de Nahuiolin, cuatro movimientos. De aquel lado está Huitzilopochtli y de este Tezcatlipoca. Aquí hay fechas importantísimas. Uno tostli, uno conejo. Uno acatl, uno caña. Por el otro lado hay también representaciones de dioses, del símbolo de la guerra, del atl tlachinoli. Santompan moguaya, topan tetzeliwia, necalizochitli, yehualtilocan in iselteol. Tetatzin, ikahuacan inchimalli, cogua malimani, oyao, oyao, oguaya, oua. Yauxochitl, imamalticac, islahualtl, itiqui, teutica yeguaya, ikayautzicticaqui, quimomalagua, tlachinolxochitl, conyaniquia, sanquitemogua, antepilguan. Ao mach oxan awilli, san micowa yeguan oguaya. Oquillolcahualtía, yain teyolía, sanoncan ye omanía, sanoncan ye oquipaltimani, ancualtipatitlan. Inyehualiu cancopa, isclahuacl, inca onca inemanaya. Ao tehuatlachinolli, oncan inepoyagua inteocuautli, oncan ikikignacayan incelotl, ipixeaguayan inepampa tlasomaquistli, inemomolotzaya inepampan tlasopiliwitl, oncan taitoque, oncan xamatoque intipilguan. Tanto don Alfonso Caso, que fue director del Instituto Nacional de Antropología e Historia, como Ignacio Bernal, que fue director de este museo, lo incluyen a este monumento entre aquellos que son las piezas maestras del Museo Nacional de Antropología. Los que nos ocupamos de estos temas, nos complacemos mucho de evocar a quienes fueron maestros, pensando que ojalá algún día quienes nos sigan también nos invoquen. Yeon ninoquetza, cuica non pictiwis,
cuicanon quistis, antocniguan, nechualiguateos, negua ni xochhuatzin, negua ni temilotzin, negua yenonte ignutiaco nica. En varios de los poemas que se conocen como Xochicuicatl, cantos de flores, o Xopancuicatl, cantos de primavera, se exalta el valor que los nahuas atribuían a la amistad. Moquetzalisquisochin tzetzeloa iniknuyol, hasta castlahtlapantica, yomalintikak inquetzalxiloxochitl, inmapan onnehnemi, conchichichintinemi inteteuctin, intepilwan. Santeo cuitlacoyol totot, huelyectlin ammocuit, huelyectli in ankewa, anquilleoncan in xochitl, y yagualiucan in xochitl, y mapan amoncate, in amontlatlactoa, yeguaya, owi, owi, ilili, iyao, ay, yawe, o ama, ilili, awa, iyawia. La amistad es algo que se busca, la amistad es algo que se concede y que hay que compensar. Muchas veces el poeta dice a su amigo que le va a hacer entrega de cantos. Los cantos se dirigen a los dioses y son los himnos sacros. Los cantos se entonan también en las fiestas, cuando la gente se acerca, cuando todos danzan juntos al sonido del huehuetl y del teponaztli. La amistad es lluvia de flores. Antocniwané, namechtehtemowa, sesencuemil nictoca, au, nicanancate, xompapactiacan, xontlatlaquetztiacan, san yoniwalasi, in namocniu, namocniwan, owaya. O, anki san noné nixochiopawía cuicat, intlanonquiquisa, innocontlatlalwía noquetzalhuicolol, teocuitlamecatica niquilpía, namocniu, owaya, owaya. Para el hombre y la mujer náhuatl, la amistad es un valor enorme. Es lo que acerca los corazones y los rostros. Es lo que en medio de la fugacidad nos puede dar algún contento. Saber que los corazones de nuestros amigos nos son fieles y nos son leales. La poesía náhuatl es una exaltación de la amistad. Sandel a Tonyas y non Pashimoa yeoncan aya son mihquani yeoncan awiltilo teot owaya aye huilla. Para morir nacimos, decían los cuicapique, los poetas del mundo náhuatl. Es un tema recurrente en la poesía náhuatl de tradición prehispánica el referirse a la muerte. Se pregunta el poeta si en el más allá
volverá a tener consigo flores y cantos. Si volverá a cuajar en el vientre de su madre una vez más. Si verá los rostros de ellos. Sabe, cree saber que hay algo más después de la muerte. ¿Qué es ese algo más? Ir al Mictlán, la región de los muertos. Al Chimuhuayan, el lugar donde somos descarnados. Todo eso en un mundo que evidentemente está teñido de incertidumbre. El hombre náhuatl estuvo profundamente preocupado por el tema de la muerte. Semihuitl, Ontiyahui, Seyogual, o Shimoa, Nika, Huilla, San, Tontishimatico, Santiclanehuico, o Yenian, o Intlaltikpak, Inma Ihuian, Mai Semille, Inman Tonnemican, Shiwala, Matonahuiacan, Ma Conchuftinemi, In Onquacualantinemi, Yan Tlahtlahueyan, Nican Huilla. Masemisca con Nemi, Makaik on Miki, Ah, Owaya, Owaya, Nichoca, Yewa Nicnotlamati, San Niki, El Na Miki, Tikkautehuasque, Yectliyanxochitl, Yectliyanquicac, Inmaok, Tonahuiacan, o Owaye, Maok Tonquicacan, Sentillawi, Tipoliwi, Yegua, Owaye, o Aitkiwan, Ixochitl, o Atkiwan, Inquicac, Kenonamiscan, Sentillawi. Ayak mocaguas in Tlaltikpak y Owaya. Owilla, Owaye, y Canichocaya, Compoloa Tomikis, Compoloa in Totlayocos, Yectlon Cuicac, Cuel Achi Yenica, Xocomotlanewi in Tlaltikpak. Y Owaya, Owaya, Ayawi, Owaya, Sannes Latonjas, Inompa Shimoa, Yeonkan, Aya, Xonmihkuani. Grande angustia provoca pensar que vamos a dejar las bellas flores, los bellos cantos. Por eso dice el poeta, hay que aprovechar los días que estamos bajo la luz del sol. Alegrémonos, alegrémonos. La vivencia del tiempo y del cambio fue algo que aparece y reaparece en la poesía náhuatl. El poeta se aflige porque sabe
que el cambio y el tiempo tienen inexorablemente un fin, la muerte. Hay un poema en que se dice, aunque sea jade, se hace pedazos. Si es plumaje de quetzal, se desgarra. Si es oro, se quiebra. La angustia por la muerte. Yo creo que es un sentimiento muy humano que aparece también en otras muchas culturas. La idea de que vamos a tener que dejar todo lo bello para siempre, inexorablemente, hace que el poeta diga, ojalá que yo no muriera, ojalá que viviera para siempre. Tlanel nichoca in yeguaya, tlanik notlamatía yeguaya, tlanel senca ken kiwalnequian noyolo, yeguaya, huish, nela, nonyas que nonamican, huilla, oyahuello, oguaya, oguilla. Tlaltikpak aguaya aguaye quistoa toyolo, macay timikini antokniwan, huilla, can anmikowayan, quish ompanonyas, huilla, quish ompanemi nota que nonamican, huilla, huishihueya, noyolo sanel ahnipoliwis, ninotolinia, aguello aguaya ouilla. Cuacuautzin de Tepexpan nos dejó un bello canto. Es un canto en que él expresa su tristeza doblemente, porque sabe que va a la muerte y también sabe que su amigo, el señor Nezahualcóyotl, pues le ha traicionado. Recordemos que Nezahualcóyotl quedó prendado de la muchacha que estaba al lado de Cuacuautzin, con la que pensaba él contraer matrimonio. Y para poder él, Nezahualcóyotl, consumar su deseo, le pareció lo más sencillo enviar a Cuacuautzin en una batalla a la muerte. Cuacuautzin lo expresa en su canto. Tú me envías a la muerte. Tú quieres que yo muera, pero yo te seré fiel y acepta con tristeza muy profunda lo inevitable de su muerte. In mamoyolo motoma, in mamoyolo acotinemi, tinech cocolía, tinech mititlani, in nonoya yeichan. Ninopoliwi, ac aso yo ok ik noca shiwal choca, noca shiwal ik notlamati, santino ognio, sanje niyau, sanje niyau yeichan, nitla yokoya, Nicnotlamatilla, san nitepilzin, Nezahualcóyotl. Xochitica yeiguan cuicatica, nikimilnamiki tepilguan, ain oyasque, yegua tesosomoxin, o yeguan cuacuautzin, ocneli nemoan que nonamican, mia nikikintoca in intepilguan, maya nikimonitkili, toshochiu. Suele pensar que entre los pueblos indígenas estaba ausente el erotismo. En el caso de los pueblos de Mesoamérica, específicamente
del náhuatl, tenemos códices en los cuales hay imágenes que podrían calificarse eróticas. Por ejemplo, una diosa con las piernas abiertas. Por ejemplo, una danza de sacerdotes con los falos erectos. Eso, quien lo ve así, dice, ay, pero qué cosa tan pornográfica. Pero tiene muchas significaciones. Ahora vamos a atender a un canto, el Chalca Sihuacuicatl, el canto de las mujeres de Chalco. Chan moquetzacan, o anicutzin siguan, aye, tonguían, tonguían, tishoshite mosque, tonguían, tonguían, tishoshite tequisque, nican mani, la chinoshochil, o chimali xochil, teicolti, hueldetlamashti, yaoxochitla, o huilla. Yetli yan xochil, yeguaya, manok pa xochu, maik nipana, nepapa nino xochu, aya, ni chalcat, ni siguat, aguayao, o guaya. Recordemos que los mexicas habían conquistado a Chalco. Habían vencido a los hombres de Chalco. Bueno, pues un poeta Kiautzin compone este canto, el canto de las mujeres de Chalco, un canto erótico, y deciden ellas, las mujeres, marcharse a entonarlo al palacio de Azayacatl. Que Azayacatl, que está en el interior del palacio, sale y se pone a bailar. Cuando termina el canto, que es un reto, le dicen las mujeres, tú que venciste a nuestros hombres, a ver si eres tan macho y puedes vencernos en el juego del amor. ¿Le gusta tanto a Xayacatl esto? Y dice, este canto va a ser propiedad mía, de aquí en adelante. Tlema xipa nikmati motlatolzin, noyekolzin, taxayacaton, plano con aguilti, ay lili lili, y ololotzin, ololo. Oyaye, ayo. Sanik tokuilewilia, sanikikishwia. Oyetlano con aguilti, ay lili lili, y ololotzi, ololo, oyaye, ayo. Xicualqui, o xicualqui, inon pacao, xinecho almaca, o inconetzintli. Te xontlateca, te guantón huehuetztoque, sono tompaquis, tompaquis paquis, sono nixtlatlamachiguas, o... Macasoc, anon nehuetztiu, yemo yolotzin, taxayacaton, isca yemo matzin, mano matites, xinechonatiu, ayao, Xonahuican, Moxo Xinpetlapan, Moyeyan, Xolotzin, Iwian, Xoncocochi, Xonyayamani, Noconetzin, Titlatoguani, Taxayaca, Yao, Oguaya.
Inicoacico in capitan, in mexico, okinamiquito motecuzomatzin. Niman ihualcahuatemoc y panteocuitlacoscatía, con napanaya, con tlaflautía, con nahuatequi, ayahua. La conquista de México dejó un profundo trauma en la conciencia de los vencidos. Esto lo sabemos porque hubo entre ellos quienes nos dejaron su testimonio de lo que fue para ellos esa terrible derrota. Recordemos que ya desde fecha bastante temprana hubo gentes de estirpe náhuatl que conocieron el alfabeto y podían registrar en su propia lengua determinados textos, poemas. También hubo otros que seguían pintando códices, y así, a través de textos escritos con el alfabeto y de imágenes de algunos códices, tenemos su testimonio. En ese testimonio aparecen figuras muy conocidas: Moctezuma, Temilotzin, Cuauhtémoc, Malintzin, el capitán, como le llamaban a Cortés, Alvarado, Tonatiuh. Realmente, acercándonos a estos textos, a estas imágenes de códices, podemos aproximarnos al trauma de los vencidos. Ocuelachica semilhuitl, yehuaya, intlachinolxochitl, motlahtol, ticuautemoctzin, moteocuitlayacaxochiu, tlahtlahuiscaleguahtimani, ya, in mochcaxochiu, quetzaltica, cueyaguatimani, otitlamahuiso, huitziltepetl, ximochicahuacan, netleyan, iuel ximotzomoco, maxommiccalia, santitlacatecatl, intemilotzin, inyoquisaco, iniyacal, caxtilteca, chinampaneca, yaoyahualolo, intenuchca, yaoyahualolo, intlatelulca. Hay en la colección de cantares en náhuatl algunos que son cantos tristes, icnocuicatl, y a uno de ellos vale la pena referirse especialmente. Se intitula Mixcuicatl, canto de peces. Los mexicas tenían conciencia de que vivían en un medio acuático, rodeados por las aguas. Hay poemas muy bellos en que se describe cómo eran los lagos. Bueno, pues en este Mixcuicatl, el poeta compara a los mexicas con los pececillos que están en el lago. Esos peces van siendo capturados, van siendo vencidos, por así decir, por quienes los pescan. Y ellos, los mexicas, son los peces. En ese canto también desfilan varios personajes bien conocidos. Es un canto a la vez esotérico, de sentido oscuro, pero muy bello. Es una manera de expresar el testimonio de los vencidos. Santi chichime camitzitzitin, aay yahue, tito tolinia, tech atzatzakwa, intonawak onoke, in mexico, in canel paton yasque, in sancayenican, in tipo poliwiski, ana ma. Thank you.
Au in asico in inahuac tepetzintli. Itocayo yoscan tepeyacac. Ye tlatlalchipagua. Concac inicpac tepetzintli cuicoa. Yusquin nepapan tlasostotome cuica. Cacaguane in intoski. Yusquin. Quinananquilia tepetl. Huelsenca te yolquima. Te huellamechti. In iquic. Quisempanaguía in coyoltototl. In tzinitzca. Iwan oxequin. Tlasostotome ic cuica. Quimotstemotequit. In Juan Diego. Quimolwi. Quish no masewal. In ye nikkaki. Aso san niktemiki. Aso san nik cochotlewa. Kanin ye nika. Kanin ye ninosta. Quish yeonkan. In kistostewake wewetke. Tachtongwan, toko colwan, inxochitlalpan, intonacatlalpan, cuisionca in ilwica tlalpan. La composición, que se conoce como Nican Mopowa, aquí se refiere, aquí se relata, y que tiene como tema central las apariciones de la Virgen de Guadalupe a Juan Diego, además de su belleza, de su significación, ha sido como el alma conductora del culto a una figura que es un ícono en la cultura mexicana. Tonantzin, nuestra madre. Ni manjeik, kimo no no chilia, kimishpantilia, in atlasohtlane kiltzin, kimolwilia, mashikmati, Ma will you in moyolo no xocoyou caneguac ni senquisca semiscac ichpochtli Santa María in inanzi in huel nelli teot in ipalnemoani in teyocoani in tlosquenahuasque in ilhuicagua in tlaspicpaque. Es flor y canto, es símbolo, que si es un mito no importa, la fuerza del mito es poderosísima. De tal manera que aquí tenemos como un elemento del mestizaje cultural que los indígenas que escribieron estos libros, estos textos, rescatan del pensamiento náhuatl y lo incorporan al mensaje cristiano. Y yo creo que muchos frailes se opusieron, pero hubo otros que se hicieron de la vista gorda y les pareció magnífico. ¡Qué bueno! Tepeístic, Tonacatlalpa, Xochitlalpa, Nechtalaquiqueo, Oncan, Onahuachtotonameyotimani, Oncan, Niquista, Aya, Innepapan, Tlazoahuiac, Xochitl, Tlazohuelic, Xochitl, Ahuachque Kentok. Ayasco Samalo Tonameyotimani. Onkan Nechilwia. Shishochite Teki. Inca Tlewak. Tokon Nekis. Mamelilkisa in. In Tikuikani. Tikin Makatasis. In Tokniwan. In Teteuktin, in Kelelkishtiske, in Tlaltikpake.
creo que la figura de la Virgen de Guadalupe tiene una capacidad de convocatoria que ya querrían tener los mejores políticos. ¿Cuándo logran reunir 3 o 4 millones como los 12 de diciembre en la Villa de Guadalupe? Bueno, este ícono estuvo presente a lo largo de la vida colonial. Cuando había epidemias, cuando había sequías, la sacaban en procesión y la gente le pedía lluvia, le pedía que cesara la epidemia. Hay un libro de Cabrera y Quintero que se llama El escudo de la Ciudad de México. El escudo es la Virgen de Guadalupe. Demos un brinco y pensemos en el padre Hidalgo. El padre Hidalgo, al pasar por Atotonilco, toma un estandarte en que está la Virgen de Guadalupe. Y claro, le siguen multitudes. Morelos escribe: yo he ganado muchas batallas porque me protegía la Virgen de Guadalupe. Y demos otro salto. Pensemos, por ejemplo, en los zapatistas entrando en Cuernavaca. Hay escenas filmadas en que se ve que algunos de ellos traían en su sombrero una imagen de la Virgen de Guadalupe y otro lleva un estandarte de la Virgen de Guadalupe. Alguien dirá, pero todo esto es fanatismo, debíamos de quitar todo esto. Son símbolos. Y yo creo que los símbolos tienen un valor tremendo. Yo, por ejemplo, al publicar este libro sobre la Virgen de Guadalupe, Tonantzin Guadalupe, no me planteé el problema de si se apareció o no se apareció. Me parece tan necio querer demostrar que se apareció como decir que no se apareció. Son cosas que no entran verdaderamente. Es flor y canto. Auñasico, inahuac tepe zingli, initocayoscan tepe yacac, ye tlatlachipagua, concaquin icpac tepe zingli huicoa, yusquin nepapan tlasosto tome huica, cacahuane intoski, yusquin quinaanquilia tepet, huelsenca, teyolquima, tehuellamechti, in iquic, quisempanahuia in coyoltototl, insinisca iwan oxequin, tlasostotome, icacuica. Ompa in itzticaya, inicpac tepe simpli, intonatiu iquisayampa, inompa hualquisa inilhuica tlasoscuicatl, más igual, in oyoufectiquis incuicatl, in homocactimoman, in ye quicaqui, más igual, hual no tzallo, inicpac tepe simpli, quilhuia. Juanitzin, Juan Diegotzin, Niman Sanye Otlaspaloa, Inicon Payas Incanin Notalo, Kiwal Mono Chili, Inic Onyas In Inahuactinco, Au In Yoacito, Inishpancinco, Senca quimomalwi salwi, inkenin, walasempanahuia, inik senquisca, maguistica zingli. Thank you.
riqueza extraordinaria de creaciones literarias en más de 60 lenguas indígenas. Y estas creaciones literarias vienen desde antes de la era cristiana y se continúan hasta el presente. Y se transmitieron por dos caminos, el de la oralidad, la palabra viviente, y el del registro escrito. Van a decir, pero los indios no tenían escritura. Claro que tenían escritura glífica. Y esa escritura glífica les permitió consignar muchas cosas en los códices, en las inscripciones, que cada día, por ejemplo, en el caso de los mayas, se interpretan. En el caso de los pueblos mixtecos y nahuas, esa escritura permitía, como quien dice, la anunciación de los poemas. De hecho, en Teotihuacán, por ejemplo, hay representaciones de sacerdotes de cuyas bocas sale la voluta. Y dentro de la voluta florida, que es el canto, hay una serie de glifos. Es la enunciación de un canto. Cáhuic y Xayac. Yalhuan y moixtac y pantescatl, cáhuic y tlaxtlacóstoc, huesca mocaqui telpocayoc, yolic y xmixtiaque, se iguan se, nochi xochitl tenipan noyolo, hueponilla. Neli huehuequiza, mi cáhuic, amo neli, cáhuic lamopano, tehuantin quena, ash owi tipano. Tlatkinek tikitas ken tipano ipan cáhuic, xikpoa quexpa tecpetoc xiuic, xikpoa quexpa monextictoc, xitlalcuey ilhuicac. Quexpa istac astame panotoque ilhuicac, quitemoa cani monahuisque ipan secuistla, ouamili sanque ipan yalhua ipan mana, onca tlapatzquilistica. Yese ayuc tlen tamantli mocaua quejipa, ichpocame hueyac intzon tlen nechnaua tectoc, quema nipili mieli yaya, nama noisti tlaiscaltiqueya, ontlanesi, ontlanesi, seki no tlacame hualowi, totepotzco. Nochi moya hualoa, iwan teixpan, nochi moixpatla. En la Universidad Nacional Autónoma de México, de la que somos orgullosamente miembros, yo he trabajado allí nada más 50 años y espero seguir otros 50 si es posible. Estamos ocupados en esto. Aquí hay un libro que preparé con un norteamericano, amigo de México, Earl Shorris, en que se reúnen, fíjense el volumen del libro, desde inscripciones, desde páginas de códices, después textos coloniales y la nueva palabra. Se llama justamente Antigua y Nueva Palabra. Es una gran riqueza que tenemos en la tierra. No acabarán nuestros cantos, no acabarán nuestras flores. Toseltica matinemica. Quien mantica nicmachilia, tlenti masewalme, tichia, setlacatl, sen nochihueli, tlen nochiquimati, tlen huelisquia, techmaquistia. Niclacatl, tlen nochihueli, iwan nochiquimati, ashkema asiki ipampa towaya itztok, towaya nemi, peguaya tlachia, nowa kochtok.
creación literaria tiene un papel primordial. ¿Por qué tiene ese papel? Porque es la manifestación del pensamiento, de la creatividad más elevada. A mí me decía un amigo que ya falleció, mira, si en cada grupo indígena llega a haber 10, 20, 100 intelectuales, ese grupo y su lengua se está salvando. Es importantísimo. Y justamente esto está ocurriendo en México, repito, y en otros muchos países. Se está produciendo, por una parte, el rescate de lo antiguo y otra vez enriqueciéndolo con la creación de lo nuevo. Chihuatzitzintin, tlacatzitzintin, nimiltiquitini, notlalna momosco, naltepeu y powi y techcopa, nahuatlaca nemilistli. Nachtotanguan okitokake noyolistech, intlactos, iwanintechcopa, onixalo, itlasoftlas, iwan nikmawispias, moche intlein, nechiawaloa. Onixalo nixotlas in miltlali, ka nikonquexantlalis. Intlahuiltzintle, ica teomachilispa, ken omochiwiliaya tachtotachtziwan, nehuatl nikyolmati, intlen iyolohkopa, miltekitini, xochikuiponi, in ihkuak, ixtempa, ixway intonakayotl, nikishimati inimilil, mixtemilistli, iwan ejekapoyawik, itechpain ilwikak, notlalnan momosco. El día que, digamos, los pueblos mixtecos, los pueblos zapotecos, los otomíes, etcétera, etcétera, todos ellos estén fortalecidos, estén de pie, podrán participar en la gran sinfonía de lo que es la cultura nacional. Matotech mochiwa, tlaweli los cayotl, intla toma copa, onpoliwis, intenyo, toachtotahuan. Ma tikistlanican, intloc teteucti, ma techtlacay, istaca. Yeika, tehuantin, totechnemi, tohuescan el guayo. Totlastolguan, ma yolilisque yonican, ipanto altepeguan. Totlastolguan, ma camo, mopo polocan, yehuantin, techinechicoa. Iwan techmawismaka. Awel tinemiske intlamo tikpia tonelguayo. Ayak altepetl, santlalwis nemi. Tinochtin tikpia toyalguayo nemilis. Esa es la importancia de fortalecer el cultivo de las literaturas indígenas y toda la creatividad indígena. Creo que es esto de veras algo que todos los mexicanos debemos asumir como una responsabilidad, apoyar, favorecer esto.
Hay ciudades en el mundo, como Florencia, como Siena en Italia, como Ávila en España, como Álamos en Sonora, que se han conservado, que no han sido víctimas de un crecimiento desorbitado, ni se ven afligidas por una tremenda contaminación, tanto atmosférica como acústica. Pero eso, ese no es el caso de nuestra México Tenochtitlan. Yo nací hace 80 años en esta ciudad, y era otra. Esta ciudad tendría, en esos años, 600, 700 mil habitantes. Ahora nuestra ciudad, conurbada, sobre todo por el norte, ciertamente se acerca o pasa de 20 millones. ¿Y qué? ¿Qué ha sucedido? Pues que nuestra ciudad corre el peligro de alterarse en tal forma que se vuelva ya invivible. La Ciudad de México pertenece a la lista del Patrimonio Mundial de la Humanidad. Pero quien entra en esa lista tiene la obligación, por un lado, de preservar la ciudad, que no entre en decadencia. Por otro lado, tiene también el privilegio de estar en la lista y de recibir auxilio, si se puede, de la UNESCO o del Comité del Patrimonio Mundial para su preservación, para restaurar monumentos. México está en peligro, la Ciudad de México. Eso me movió a escribir este poema. Tochan in Altepetl, Tochan in Xochitla, Tonamayotica in Altepetl, Yenguecau, Mexico, Tenochtitlan, Hualcan, Yescan, Totlacamanillan, Otechmohualhuikili, Palnemohuani, Nicancatca, Totlenio, Tomaguillo, Intlantipan, Tochan, Pocayautlan, Nequimiloli in Altepetl, Yeinascan, Mexico, Tenochtitlan, Tlahuelilocatiltic, Tlacahuayacay, Cuixoguéltic, Huasque, Nica, Quincuicatl, Nican, Otechmohualhuikili, Ipalnemohuani, Nican, Catca, Totlenyo, Tumahuillo, Itlantipan. Es un canto triste, pero no quiero ser yo autor de una jeremiada. Y por eso quiero ahora también pensar que esta ciudad fue objeto de una profecía. Cuando los mexicas llegaron a Chapultepec en su peregrinar hacia el Valle de México, después de que habían vencido a su enemigo, el hechicero Copil, uno de los sacerdotes mexicas, de los Teomama, de los que traían al dios Huitzilopochtli, que se llamaba Cuautlequetzqui, su nombre quiere decir el águila erguida, se dirigió a otro muy famoso que se llamaba Tenochtli, que quiere decir el tunal sobre la piedra, y le dijo: ve allá, al centro de la laguna, y ahí donde tú enterraste el corazón del Copil, vas a ver un águila erguida, y esa águila serás tú, Cuautlequetzqui, y verás que está erguida en un nopal. Ese nopal soy yo, Tenochtli. Porque mira, inquesquis manis semanahuac, aic clamis, aic poliguis, initenio, initauca, mexico Tenochtitlan. Porque mira, en tanto que dure el mundo, no acabará la gloria, no perecerá la fama de México Tenochtitlan. Thank you.
biodiversidad en plantas y animales, pero también tiene una gran riqueza en sus múltiples lenguas indígenas. Seguramente al tiempo de la invasión, es decir, como dicen también de la conquista, se hablaban en México más de 100 lenguas distintas. No dialectos, como dice la gente. Dialecto es la variante de una lengua y en ese sentido sí había dialectos. Pero las lenguas indígenas tienen gramática, tienen vocabulario, tienen todo. Pero actualmente hay otra vez el peligro de que algunas de esas lenguas o varias desaparezcan, mueran. Y toda lengua es como una ventana abierta para ver el mundo, para asomarnos, para comunicarnos, para hablar con otros, para escuchar lo que nos dicen. Precisamente ese peligro de la muerte de una lengua me inspiró a componer este pequeño poema que les voy a leer en náhuatl. Lo escribí en náhuatl y en español. Icuactlatoli yemiki, mochin teoyot, sisitlaltin tonatiu iwan metzli, mochin tlacayot, neyoldonotzalitzli iwan huelicamatilistli ayokmonesi, inon tiscapan. Icuactlatoli yemiki, mochitlamantlin semanahuac, teuat, atoyat, yolcame, cuautin iwan shiwit, ayok monemililo, ayok mo tenegualo, tlachelistica, iwan caquilistica, ayok monemi. Icuactlatoli yemiki, semicac mochacuac, noguian altepepan, intlanesilot, inquishoguayan, inyetla maguisolo, oxetica, in mochi mani iwan yoli, intlaltikpac. Icuactlatoli yemiki, itlasorticatlatol, imen igualasitimilistli, iguantetlasotlalilistli, aso huehuequicatl, anoso tlactoli, tlatlautilistli, amaca in yugocatca, huelis oxepa, quintenquitis. Icuactlatoli yemiki, oxequintin yeomisque, iguan miec huel miquisque, tezcat manis pustequi, netzatalilistli segualo, semicac necagualo, totlacayo, motolinia. Al componer este poema, me he atrevido a situarme, a querer situarme al lado de los grandes cuicapique, forjadores de cantos de la antigüedad. Pero también me he querido situar al lado, qué temeridad también, de grandes poetas actuales. Hay tanto que todavía perdura, que por eso hay que insistir una y otra vez, cuando muere una lengua, la humanidad se empobrece.